Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente, bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Awe nos tin un reemplasante pa Grafa, ku ta Derly Constancia. Bon nochi. Pues awe Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe djesun di mei 2023, programa number 215. E luna aki nos bai hasi sinku aña na Delta aki ku e programa Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Ora nos kuminsá, nos a kuminsá mesora ku algun saludos. Djadumingu nos a tin un enkuentro ameno ku un grupo ku ta yama su mes Infodemic Kòrsou. I akinan nos a enkontrá ku algun algun hende, algun persona ku nos ke kumindá sigur, ku ta Max Brown, bon nochi, Edmé Waley, Irsa Angelista, Rignald Dometilia, Kit Carlo, Shermila ku Kennedy Martha, Madeline i tur esaki bou di e flamante koordinador di e e grupo aki ta Rose Rose Sofia. Un kordial saludo pa bosnan tur ku tabata tei dja ku ta tei djadumingu. I naturalmente nos no mag lubidá Daisy. Esaki ta spesialmente pa Dennis. Dennis, Daisy tambe ta tei i nos ta tin un kombersashon basta ameno e atardi ei na koredor. I mesora nos a sigui ku e puntonan ku e dichonan ku semper nos ta traha riba dje òf nos ta papia riba dje ku ta ohalá, ohalá mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos bienestar, nos porvenir lo ta, i asta nos binimentu huntu, nos bini bibamentu huntu ku otro lo ta hopi dushi. Basta nos por uni forsa, basta nos por pone kosnan negativo un banda pa nos por tin un bon relashon ku otro. I esei ta nos anhelo sigur den e programa aki i pa nos parti di biba bida tambe. E otro punto of e otro dicho ku nos ta usa ku ta no por imponé, no por imponé ningun doktrina of sistema riba ningun pais dor di otro pais. Kòrda bon, no por imponé. Si bo laga imponé, anto e ta abo mes ta ke. Anto nos mester wak pa esei no sosodé. Nos mes, òf kada pais mester buska su mes direkshon. Pues nos mes mester buska nos mes direkshon i no laga otronan dominá nos òf imponé nos riba nos òf indoktriná nos. Ta p'esei nos a haña un mente, ta p'esei nos a haña sabiduria, ta p'esei nos a haña un ku nos por hasi un eskoho pa en bèrdat kohe e kosnan bon, e kosnan positivo. Pone eseinan nos dilanti na lugá di kosnan negativo. Pues e dos kosnan ei ta kosnan ku en bèrdat nos mester por hasi uso di nan den nos bida natural, real, pa ku otro, pa nos tin un bon relashon ku otro. Anto progreso i bienestar ta imposibel sin kambio di nos mente. I esnan ku no por kambia nan mente òf nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka. Esei ta un echo tambe. Si bo ta hasiendo kosnan robes i bo sigui hasi kosnan robes, nunka lo bo no por kambia pa mihó. Ta p'esei nos ta papiando, nos tin ku kambia nos mente, nos tin ku kambia nos pensamentu òf nos forma forma di pensa, nos mentalidat nos tin ku kambia pa en bèrdat nos por logra un progreso bon, un desaroyo bon i un bienestar ku e bon resultado. I nos tópiko pa awe, nos tópiko pa awe nos ta usa Wie betaalt, bepaalt. Esei ta e tópiko ku nos ta usa, wie betaalt, bepaalt. Anto e konsekuensia ku nos ke nos ke usa òf e loke nos ke saka for di esaki ta e plan pa Kòrsou ku diferente bia nos a papia riba dje. Pero nobody cares, niun hende no ta wòri kiko nos plan mester ta, kiko nos vishon mester ta. Pero esei ta e kos importante den nos bida, kiko nos ke i unda nos ta bai. Ta p'esei nos mester sa ta ken nos ta. Nos mester sa ta ken nos ta, nos mester sa for di unda nos a bini, nos mester sa dikon òf pakiko nos ta aki, nos mester sa kiko nos a bin pa hasi den e mundu aki, anto unda nos ta bai. Pero si nos no tin e vishon òf nos no sa unda ken nos ta, nos no sa unda nos ta bai tampoko. I eseinan ta e kosnan importante ku nos mester den nos bida pa nos sa ken nos ta i pa nos sa unda nos ta bai. Pues, wie wie betaalt, bepaalt. Esun ku ta paga, e ta disidí riba bo. Ke men si bo ta buskando fiansa, si bo ta buskando kosnan di otro hende, nan ta bin dominá bo. Nan ta bin hasi ku bo loke nan ke. Anto si bo no sali for di e yugo ei, si bo no kibra e kadenanan ku tin bo mará, bo ta keda dependiente di esunnan ku ta hasiendo kosnan pa abo. I naturalmente nos tin ku bini atrobe ku e plan pa Kòrsou. Nos ta bai un break i nos ta bin bèk un djis aki. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Ok, nos ta bek. Wie betaalt, bepaalt. I nos ta kaba ku plan pa Kòrsou un biaha mas. Pues, nos ke kuminsá den e forma aki, ya, mañe. Nos a haña, nos ta trese esaki, wie bepaalt, wie betaalt, bepaalt. Dicho na hulandes, na papiamentu ta bisa esun ku ta paga te ta disidí pa bo. I nos us'el na hulandes, se ta hopi kòrtiku, anto pa bo sa den kua direkshon nos ta bai. Anto ora nos papia riba wie betaalt bepaalt, nos ke bai bèk na e Onderlinge regeling, of manera nos ta yam'el orderegeling, ku ta riba nos kabes i no e no a wòrdu kitá, e koho no a wòrdu kitá i ta riba nos riba nos kabes ketu bai. Ora nos wak e parti aki esei nos ta hasiendo pregunta riba dje. Nan a bisa ku e Rijkswetnan, e consensus Rijkswetnan, eseinan si a kita, e Parlamento di Hulanda a kit'ele fo'i mesa, pero e landspakketnan ke tu bai tei. I nan a present'ele, Van Huffelen a present'ele den su karta, kaminda tur e kosnan ku nan ke pone riba nos, nan ke imponé riba nos, tei ke tu bai. Kaminda ta nos mester hasi e diferente kosnan. Nos mester kambia nos sistema. Nos mester hasi loke nos tin ku hasi strukturando nos pais, edifikando nos pais den un forma korekto. I no pa laga otronan bin bisa nos kiko nos tin ku hasi. Nos por buska konseho, bèrdat, nos por buska konseho, pero Ta nos mester hasi e trabou i no pa otronan ta wak riba nos pa bisa nos kiko nos tin ku hasi, anto nos mes no sa kiko nos tin ku hasi. Nos mester sa kiko nos ta hasiendo. Anto, tur esaki ta bou di un sekresia, un sekresia kaminda pueblo mester sa kiko ta pasando den su komunidat. Pueblo mester sa den kua direkshon abo ke bai kuné. I dor di esei nos ta papiando riba e kosnan aki. Minister President mes a bisa ku a mantené un sekresia rònt di e firmamentu di e onderlinge regeling òf e orderegeling ku tin. E ku e otronan, otro minister presidentnan a palabrá, a yega na un akuerdo pa tene kosnan sekreto pa otronan no kohe hasi desaster kuné. Pero pakiko? Si bo sa ku bo ta hasiendo algu bon, anto bo no mester tin miedu komo órgano gobernando e pais aki, bo mester sa den kua direkshon bo ta bai pa bo hasi e kosnan tambe na bendishon, na benefisio di e pueblo ku bo ta bisa ta bo kurason ta pa e pueblo. Pero a tene un sekresia i aki na Kòrsou aparentemente ta un grupito a haña sa ku ta bai firma i kiko ta bai firma. E no a wòrdu e no a e no a wòrdu divulgá na pueblo ku ta bai hasi sierto kosnan i pa mustra bèrdat pakiko i kiko ta bai hasi. Anto a mantené un sekresia, a mantené sekreto pa pueblo i pa e parlamento ku ta e órgano mas haltu den nos komunidat. Anto ta p'esei nos a kuminsá ku e akshon di firma. Nos a kuminsá ku e akshon di firma pa mustra ku Parlamento no ta hasiendo su trabou. I Parlamento mester kuminsá ehersé su trabou. Pasobra ta pueblo ta paga i nan mes ta subiendo nan salario. Nan mes ta ta subi, oumentá nan nan kondishonnan di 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 salario i tur e kosnan aki. Anto bo tin ku hasi e trabou tambe komo tal. Si ami òf abo ta na boka di trabou i mi keda sin bai, nan ta kita ami òf abo. Awor pakiko no por kita e parlamentario ku no ta hasiendo su trabou, ku no ta ehersiendo su trabou? Pakiko el a wòrdu yamá p'e? Pakiko el a wòrdu elegí p'e? E mester sali na defensa di e pueblo. E mester sinkronisá e kosnan ku ta tumando lugá den e pueblo. E mester bini ku leinan ku ta benefisioso pa e pueblo. E mester sali na interes di e pueblo. Awor si bo no ta hasiendo e kosnan ei, anto era bo no mester t'ei. Awor bo bai pa drecha bo mes peyeho, bo bai pa bo drecha bo mes saku, pasobra promé ku elekshon pa kore rònt Kòrsou, drenta paden dilanti i sali parti pafó patras. Dunando masha hopi promesa. Anto despues ku bo haña e funshon, bo a bira lomba pa e pueblo. Esei no se hasi. Esei ta e parti insólito. Kaminda abo ta gana bo sèn, bo ta bai e bo ta bai kamin e trabou dia ku abo ke, ki ora ku abo ke, anto bo no ta duna nada bèk na e pueblo ku a skohe bo, ku a pone bo den e funshon ei. Anto ta esei, p'esei nos ta trese dilanti ku Parlamento komo e órgano mas haltu den e pais aki, elegí p'e pueblo. Nos no ta bai riba elekshon riba kon el a wòrdu elegí, kon e parlamentarionan a drenta den Parlamento, nos ta bai riba esei awor aki. Pero nos ta bai riba e ministernan, e ministernan ku no a wòrdu elegí dor di pueblo, pero a wòrdu poné einan dor di partidonan polítiko. Ke men nan ta burlando di e Parlamento. Nan ta hasi loke nan ta haña ta bon, anto Parlamento mester bira rubber stamp pa hasi loke nan ta bisa. Ta nèt kontrali, nèt kontrali e kosnan aki mester ta. Pasobra Parlamento ta e organo mas haltu. Anto ora nos yega, nos a rekoudá fondo, e firmanan, ku nos yega na Parlamento, na e presidente di Parlamento, el a trese un par di kos dilanti ku nos a bisa ku nos mester bini bèk riba nan. Na promé lugá, mantené un sekresia. El a bisa nos ku tantu palabra ku e mes no sa. Ta Minister President nos tin ku puntra kaminda abo komo komo presidente di Parlamento mester investigá, mester sa kiko ta pasando den bo pais. Anto e ora ei nos por papia. Pero asina ku nos papia riba e sekresia, transparensia, demokrasia den nos pais ta bai down the drain, ta bai den abismo. Anto esei nos tin ku wak p'e. Esei nos tin ku bai wak pa e kos ei no sosodé. Ta p'esei nos a buska rekodá e firmanan pa nos por presentá pa Parlamento kuminsá hasi e trabou ku e ta yamá pa hasi. Anto e presidente a bisa nos ku pa dia dieskuater lo tin un un reunion tékniko i pa dia binti pa dia 21 òf ta 22 di mei lo tin un reunion públiko. Pasobra esei ta loke nos a pidi tambe, un reunion públiko pa Parlamento hasi e preguntanan na Minister President i esunnan ku a bai Hulanda pa nos sa kiko a bai hasi i kiko a firma. Pero despues nos a tende einan atrobe tin baliamentu di di presentashon, tin baliamentu di yen kos, anto esei nos ta yamando nan mentira òf engaño. Pasobra dia dieskuater tabata un djadumingu, lo ta un djadumingu. Pues dja e djaluna despues ku ta diesinku lo mester tin e e reunion tékniko aki. Pero nos a komprendé ku lo no tin reunion tékniko tampoko dia diesinku. Anto era pa e siguiente siman, dia 22, lo mester tin e supuesto reunion públiko. Pero akinan nos a komprendé tambe ku lo no tin un reunion públiko manera a pidi, pero lo tin un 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 sentrale komisi kaminda lo no tin desishon, lo no por prese moshon, lo no por hasi nada. Ta un keuvelpartij lo e bira. Un kaminda kaminda ta papia Papia i papia atrobe sin yega na desishonnan, sin yega na e preguntanan ku mester tuma lugá òf mester hasi pa en bèrdat nos pueblo ta na altura de ke se trata. Un konferensia di prensa no a yuda den e loke a bin dilanti, pasobra no ta prensa mester hasi e preguntanan aki. Ta Parlamento mester hasi e preguntanan na na Minister President pa sa kiko ta pasando. E dia ku ta tin e prensa, e konferensia di prensa, nos haña un konsehero di Minister President ku a bin papia, pero e no a papia di e kontenido. El a papia di finansas. El a papia di finansas so i el a bisa ku nada no a kambia. Nada a kambia, tur kos a keda mesun kos, e sènan ku Hulanda ke pone ta mesun kos, tur. Pero e parti di maneho e no por a presentá. Ta p'esei Parlamento t'ei pa hasi e preguntanan riba maneho, hasi e preguntanan pa sa kiko bai hasi berdaderamente. I aki nos ta papiando di un Parlamento di bintiun representante, bintiun persona ku mester ta uní, ku mester ta huntu, no bringando otro riba kosnan personal òf kosnan ku no ta nesesario pa e pueblo, pero kosnan di maneho i pa sa unda nos ta bai ku e pais aki. Esei ta e punto ku nos tin ku trese dilanti. I nos ta tratando, nos ta hasiendo e ronda pa nos presentá ku preguntanan di nos parti, pasobra nos ke sa si Parlamento en bèrdat ta bai hasi preguntanan nesesario al kaso pa Minister President por kontestá. I si esaki no ta e kaso, nos lo presentá preguntanan pa e parlamentarionan hasi. I pa nos no ta importá kua parlamentario hasi e preguntanan, pasobra ta bintiun representante tin. Anto tur bintiun representante ta representando e pueblo di Kòrsou den su totalidat i no pa grupito so. Esei ta e promé parti. E di dos parti ta, e areglo ta ken a firma. Tres minister president a firma i un sekretario di estado. Pa nos esei ta un falta di respet pa nos, pa nos gobernantenan di Ruba, di Kòrsou i di Sint Maarten. Pasobra unda e minister president di Hulanda a keda pa ku su firma? Ken el a manda un sekretario ku no ta elegí, ku no ta nombrá? A manda un sekretario pa handle kos? Anto pa e sekretario firma na lugá di pone e firma di e minister president hulandes riba e kosnan ei pa nos ta gelijkwaardig, manera a pone den e karta. Gelijkwaardig e mester ta. Anto no faltando respet kaminda otro hende tin ku bin firma anto ami ta keda pafó. Einan nos ta kuminsá ku gelijkwaardigheid, einan nos ta kuminsá ku respet pa otro. Si nos ta papiando ku di respet, anto e rei ta gelijk oversteken. Nos tur mester ta pareu i no esun riba esun otro. Den e karta di e señora Van Huffelen nos ta mira hopi kos. Den e karta ei nos ta mira ku e koho e Rijkswet a wòrdu kitá, pero e landspakket ketu bai tei. Anto kiko ta e landspakket? E loke Hulanda ke imponé riba nos. E loke Hulanda ke hasi pa ke duna nos pa nos hasi pa nan. Pa nan benefisio, no pa esun di nos. Ta p'esei nos ta papiando riba kiko nos mester hasi pa nos edifiká nos pais i no laga otro pais bin imponé nan doktrina òf nan sistema riba nos. Ta nos mester mantené nos mes kosnan. Ta nos mester strukturá nos mes kosnan. I no laga Hulanda bin hasi e kos ei, pasobra e kolonia ta keda ketu bai i e dekolonisashon no t'ei. I den tur e dokumentonan bo ta mira mesun kos, kon Hulanda ta poniendo pouta, kon Hulanda ta poniendo su kosnan pa nos por aseptá. A papia riba kita tres hendenan ku lo mester a monitor tur kos. Pero a kita e tres hendenan, pero ta Hulanda ke tu bai. ta markando pouta. Ta Hulanda ketu bai ta disidiendo riba nos. Anto nos ta solamente un uitvoeringsorgaan. Pero esei ta e kosnan ku Minister President mes mester kontestá ora nos hasi preguntanan. Pero nos ke trese dilanti sí ku Van Huffelen a manda un karta pa su gobernashon, pa su parlamento, ku tur e kosnan pone aden. Unda nos Minister President a keda ku karta pa Parlamento òf splikashon pa e pa nos Parlamento? Anto ora nos ta bisa kon nos ta midi e kosnan aki, kon nos ta midi transparensia òf akinan e rèspèt pa e pueblo ku a pone bo den e funshon ei. Anto ta esei ta e punto ku nos ta papiando riba dje. Nan ta hasi, anto nos no ta hasi. Nan ta imponé i nos ta aseptando ketu bai e doktrina e e loke nan ta imponé riba nos. Den e karta nos ta mira esei ta algu ku nos a hari. Kaminda Van Huffelen ta elogiá e minister di SOAW, kon bon e minister ei a traha, pasobra el a sigui su tras, el a kana su tras, el a kana kuné. Awor, e otro parti, e otro minister sí e no a elogiá. E no a elogiá e minister di Finanzas, por ehèmpel, ku a kuminsá ta strukturá e impuesto, e sènnan ku mester hasi pa no hasi fiansa na Hulanda. Esei sí mester pone un mester wòrdu pone un banda. Esei sí no mester haña elogio. Pero awor ku nos ta hasiendo nos kos pa nos por para riba nos mes pia a base di e sènnan ku nos tin na Kòrsou aki, esei sí no tin elogio. Anto e rita, ku kua midí nos ta midi? Kua midí nos ta midi? Anto nos ta bai mas leu. Pero ta minister president tin ku kontestá. Pero nos ta sakando solamente algun kos ku nos a mira den dokumentonan ku ta mustra e direkshon ku nos ta bayendo. Ta papiando riba ekonomia. Pero no ekonomia pa pueblo. Pasobra si ta trata di ekonomia pa pueblo, anto e pueblo mester bai dilanti. Pero no tin nada sosial, nada pa pueblo, kon pueblo lo por engrandesé su mes, kon pueblo lo por hasi pa por biba na drechi. Nada dje kos ei no ta poné den e dokumentonan ku tin. Nos enseñansa, nos enseñansa ta bayendo tras ketu bai. Nos minister ta di enseñansa ta haciendo un intento. El a papia cu hende stakeholdersnan, pero e no a menciona ta cua ta e stakeholdersnan. Pasobra stakeholdersnan ta tur hende cu no meti den enseñansa mester haña e participacion y no laga gruponan afo. Anto e trabou ku e tin ku hasi, nos ta bin bek kuné den e plan pa Kòrsou. Kaminda e plan mester ta e unifikashon di nos hendenan pa traha plannan, traha sistemanan ku ta edifiká nos pais i nos hendenan. Einan nos ta. No por ta asina ku den den enseñansa tin tres sindikato. No por ta asina den e gremio di polis tin sinku sindikato. No por ta asina ta den otro gremionan tin dos òf tres mas òf mas sindikato. Nos mester uni forsa. Anto ora nos papia riba uni forsa ta un palabra mester tin, un Boka mester tin pa sali pa tur. Anto aki nos ta papia riba e unifikashon ku nos mester yega n'e den nos pueblo. E unifikashon kaminda nos tur por tin partisipashon den loke ta pasando aki na Kòrsou, kaminda e desishon ku kai. Nos tur mester por karg'é. Anto ora nos karga e desishonnan aki, nos tur por para tras di dje, para para tras di tur e desishonnan aki. I nos mester para skouder na skouder pa protegé e desishonnan aki, pa sali na interes, pa wanta duru, pa niun hende no bin kibra e desishonnan ku nos a tuma. Anto akinan nos ta bisa e tempu, e periodo ku nos tin ku haña pa nos por traha riba tur e e e reformanan ku Hulanda ke pa nos hasi. Hulanda si ta kla kaba. Hulanda a palabrá, Hulanda a hasi tur kos. Hulanda a hasi tur kos pa salbaguardiá su pellejo. Hulanda a planifiká tur kos. Anto ora ki ta bin pone pa nos denter di un luna, denter di tantu tempu, pa nos hasi e trabounan ku nan ke pa nos hasi. E kos ei no por, pasobra nos mes no a traha riba nos mes kosnan ainda. Nos mes no sa, no a inventarisá, no sa kiko ta pasando den nos pueblo, den nos komunidat. Ke men si nos no sa, nos no por tin un plan tampoko. Nos no por presentá ku nada tampoko dilanti di e hulandesnan. Anto kiko ta e konsekuensia? Ku hulandesnan atrobe ta bisa nos kiko nos mester hasi den nos kas. Kaminda nos mester pone stul, nan ta bisa nos unda pone stul. Kaminda mester pone mesa, nan ta bisa nos unda mester pone mesa. Anto e kos ei ta insolito. Ta p'esei nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Nan ta dikta, Hulanda ta dikta, Hulanda ta preshoná. Pero den nos komunidat tin hende ku ta aseptá, ku ta apoyá e kosnan aki. Mi ke sa kon nan ta manehá nan mes kas. Si ta otronan, otro hende ta bin manehá nan i nan kas, òf ta nan mes ta hasiele. Anto ta mesun kos ta konta pa e komunidat aki, pa Kòrsou, e pais aki. Ta nos ta bibando riba Kòrsou. Ta nos ta den e komunidat aki, ta nos ta den e pais aki. Ta nos mester wak otro, studia, inventarisá huntu ku otro pa nos sa kiko nos tin, kua ta dolónan, kua ta e nesesidatnan i kua ta e solushon nos mester saka afó. Ta nos mester hasiele. Anto nos por buska konseho. Nos por buska konseho otro kaminda. Esei no ta kita nada fo'i nos. Pero ta nos mester tin e delantero. Nos mester sa kiko nos ke. Nos mester sa unda nos ta bai. Anto ora nos hasi esei, anto e ora nos ta para riba nos mes pia. Tanten ku nos no hasi esaki, nada bon lo no sali for di esei. I ta p'esei nos ta bini tur siman atrobe, nos ta papiando riba e mentalidat ku nos tin ku kambia, e pensamentunan ku nos tin ku mester kambia, e trabounan ku nos tin ku ta hasi, nos tin ku responsabilisá nan. Te kosnan ei nos tin ku hasi i esei nos ta papiando riba dje pa e konsientisashon di nos pueblo. Gilbert Espacia, bon nochi, danki pa bo pa bo bo sintonia. Zaira Koster, awor mi ta mira tur e nombernan. Zaira Koster, Gertie Ignacio, Henny Conradus, Henny Conradus for di Filipinas. Danki pa bosnan sintonia. Wewe Koos for di Hulanda, danki pa bosnan sintonia. I te kosnan aki nos ta papiando riba dje, e union ku nos mester, e loke nos tin ku traha p'e, e loke nos mester responsabilisá nos mes p'e, e loke nos tin ku mantené nos mes n'e, e loke nos tin ku manehá. Anto ora nos hasi e kosnan aki, nos ta kanando riba e e kaminda bon. Pero tanten ku nos laga otronan bin dikta riba nos, bin bisa nos kiko nos mester hasi, anto nos bisa ya meneer, ya meneer, ke tu bai, sin por bisa nee meneer, nos no ta kanando riba e kaminda korekto. I for di 54. ku nos haña nos outonomia, nos statuto ku nos por goberná den nos mes pais, nunka nos no a bisa Hulanda nee meneer. Tur biaha ta ja meneer, ja meneer, ja meneer. Tur biaha nos a aseptá loke nan a bin pa nos. Nos enseñansa a bai patras. Nos a tuma un eksperimento di Hulanda imponé riba nos, ainda nos ta den e eksperimento ei kaminda Hulanda a pasa bai dia bieu ku otro kosnan. Ki dia nos ta sòru pa un enseñansa ku ta di nos, un un enseñansa ku ta salí for di nos, kaminda ta adaptá na nos muchanan, nos kultura, nos historia, nos kosnan? Pa nos tambe bira un tiki sabí. I nos tin ku bisa esaki, Tur e kosnan ku nos ta papiando tur siman, nos no ta papia pa loko. Nos no ta papia pa loko, nos no ta papia sin ku nos a prepará nos mes riba e kosnan aki, pa nos no bini bin papia ku e kèns. Nos no ke papia ku e kèns, pasobra nos ta ei pa konsientisá, nos ta ei pa yuda engrandesé, edifiká nos hendenan. Anto nos ta buskando hende pa yuda nos, pa yuda nos edifiká e pueblo aki. Yuda nos kon pa e pueblo aki por bira mas sabí, pa nos por bira ekselente na lugá di malu i mediokre. Nos mester bira excelente den e pais aki. Nos mester sa cosnan, no papia for di otro hende su papia, no copia of imita for di otro hende, pero nos mes mester sa kico nos ke, nos mes mester sa unda nos ta bai. Nos mes mester sinta huntu, intercambia Dialogá ku otro pa haña e bon direkshon, pa haña e kaminda ku nos tin ku bai. Anto huntu nos tin ku kana e kaminda ei. Huntu nos tin ku enkaminá e kaminda ei pa nos por bira ekselente. Janet Tiar, bo nochi, danki pa bo sintonia. I ta esei ta e loke nos ta papiando ke tu bai riba dje. Nos por tin un bon ekonomia, pero ekonomia por ta bon solamente si nos hendenan tin e kosnan pa hasi. Solamente si nos tin e kosnan ku nos por hasi pa nos por biba na drechi. Nos buska invershonista, nan ta bin i bai. I nos ta mira minister ta papiando, elogiando cuanto inversion, cuanto permit el a duna pa inversionista. Pero ora nos wak kico ta haciendo pa nos pueblo, kico ta haci pa edifica nos pueblo, kico ta haci pa nos pueblo haya mas conocimiento, mas sabiduria, haya mas cos pa haci, Pa nan, pa e pueblo edifiká su mes, nada no ta sosodiendo. Anto despues e inversionista ta bai, anto ta laga nos ku debe, anto ta nos mester chupa e premio atrobe. Ki dia nos ta siña? Ki dia nos ta kambia nos mentalidat? Ki dia nos ta kambia nos mente pa nos por en bèrdat hasi e kosnan ku nos tin ku hasi pa nos por kana riba e kaminda ku nos tin ku kana? Ami no ke ta kolonia mas. Ami no ke pa otro imponé riba mi mas. Ami no ke pa otronan dikta òf pone preshon riba mi pa hasi loke nan ke. I aki nos ta bini bèk dia ku nos minister di Finansas na Hulanda a bisa ku Hulanda ta e ta sinti Hulanda ta preshoná riba nos. Tur hende a kaba kuné. Tur hende a a a bati su kabes aden ku e mester a sera su boka, dobla su rabu i kana. Pero el a sele fo'i su kurason. El a mira, el a sinti, el a eksperensiá. E loke Hulanda ta biniendo riba dje. Anto el a papia riba e preshon ku Hulanda ta poniendo. Prensa a kaba kuné, parlamento a kaba kuné, pueblo, un gran parti dje pueblo a kaba kuné, pasobra nan a tende sierto sierto kos. Nos sí tabata sa e preshon ku ta biniendo riba dje. Nos sí tabata sa ku Hulanda ta poniendo preshon riba nos ketu bai. Te ku awe ketu bai. Anto e mester a dobla warda, dobla rabu warda. I asina mesun kos ta sosodiendo den nos komunidat, kaminda hende ta kaba ku nos mes hendenan, e bombanan, e vitonan pa pa haña elogio serka e hulandesnan, pa haña un wit voetje, manera nan ta bisa na Hulanda, un wit voetje serka e hulandesnan, pero eseinan ta e bombanan, e vitonan ku ta kibrando nos mes pueblo. Anto nos a bin bek riba e Jones Plantation. E Jones Plantation. I nos a ripará den persconferen, den e conferencia di prensa, kon a pacificá nos ku, ku, ku cifras, finanzas, pero e maneho mes, e direccion mes ku nos mester bai, nada di esei no a bin dilanti. Kon nos por Kon nos por bai dilanti dje forma ei si nos mes ta kibrando otro, si nos mes ta kritikando otro? No ta wak e esensia, no ta wak e loke mester hasi, pero ta wak palabra. Ta wak unda el a hasi un un pifia den un palabra pa kibra riba e palabra ei. Nan ta wak e hende, e hende ku a presentá algu, t'esei e hendenan mester kibra, pero nan no ta wak e esensia, nan no ta wak e loke e hende ta presentando. Anto dor di esei nos ta birando malu dia pa dia, nos ta degenerando dia pa dia, nos ta keda mediokre na lugá di nos bira ekselente. Nos ta bai over na e plan pa Kòrsou. I akinan nos ta pidi un break pa nos por stòp di papia riba e kosnan robes, pa nos bai papia riba e plan pa Kòrsou ku mester edifiká nos, ku mester hasi nos mas ekselente. Nos ta bai break i nos ta bin bèk un djis aki. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya constante, pero nos sa sigur cu e resultado di nos bataya lo ta victoria! Si nos ke viktoria, nos mester, nos mester sakrifiká. Si nos ke viktoria, nos mester hasi i aktua pa nos por logra éksito. I si nos keda ta chambuká den mediokrisidad, nunka nos no ta bira e, nos nunka no ta bira ekselente, nunka nos no lo, lo no logra viktoria. I ta p'esei nos ta papiando, nos ta bin ta papia promé ku elekshon, nos a papia riba plan pa Kòrsou. Nos a kuminsá mustra e gobernashon anterior kiko e plan pa Kòrsou mester tin. Pa e gobernashon nobo tambe nos a papia riba plan pa Kòrsou. I kada bia nos ta presentando plan pa Kòrsou. E plan pa Kòrsou mester tei pa nos sa e direkshon ku nos ta bai. Nos mester kuminsá ku e vishon ku nos mester tin, e mishonnan kon nos ta bai logra pa hasi pa en bèrdat nos pueblo por biba na drechi, por biba den pas, trankilidat i felisidat. Esei ta e meta. I kon nos tin ku hasiel? Dor di bini huntu Dialogá ku otro poniendo diferensianan un banda pa nos por logra e ekselensia ku nos mester logra. Anto ora nos ke usa. e dos burikunan ku a pone un tayó di kuminda aya banda, un otro tayó na e otro banda. Anto nos ta laga e burikunan bai buska nan kuminda. I nan ta ranka e kabuya pa buska nan kuminda den nan plato, sin por logra. Te ora nan a kambia nan mentalidat, te ora nan kambia nan forma di pensa, te ora nan a kambia nan mente, ku nan a bisa ku union nos por logra. I kiko nan a hasi? Nan a papia ku otro, dialogá ku otro kiko e plan di reskate ta, i nan huntu a bai kome for di esun tayó I despues ora nan a kaba ku e tayó ei, nan a bai na e otro i nan a kaba i kome for di e tayó. Ken tur dos a kome nan barika yen for di e dos tayónan. I ta esei ta e pensamentu ku nos mester tin. Ta esei ta loke nos tin ku hasi aki na Kòrsou pa nos por biba na bon, den felisidat, bon strukturá, bon planifiká. yudando otro, elaborando ku otro, kolaborando ku otro. Manera mi amigu semper ta bisa, nos mester pone huntu nos mentenan pa nos por logra un bienestar, un porvenir bon, progresando pa logra viktoria. Anto nos ta kohe nos parlamento prome ku nos yega na e plan mes. Nos parlamento, na lugá di bringa otro, pasobra ta 21 representante tin den parlamento i tur, tur a huramentá, manera nan ta bisa na hulandes, naar eer en geweten, personalmente kiko nan ta bai hasi p'e pais. No tras di partido politico, no tras di minister, pero a base di inventarisacion, a base di estudio, a base di cosnan cu nan tin cu haña sa, investigacion, pa nan por bin traha ley na beneficio di e pueblo. Pero kico nos parlamento ta haci? Bringa otro den un coalicion, den un oposicion, bringando otro ketu bay. Pero e kos ku nan mester hasi, nan no ta hasi. Ta p'esei nos a presentá e karta ku e firmanan. No tur hende a firma, no tur hende a haña e oportunidat pa firma, pero tin ku a ninga di firma. Ora nos papia riba ban wak kon nos ta hasiel huntu, a base di e infiltrashon den nos mente, a base di e kosnan negativo ku nos ta tende tur dia, naturalmente nos ta ninga e kosnan bon ku ta bin dilanti. I hopi, a base di krítika negativo, a base di kosnan malu ku ta tumando lugá den nos komunidat, kaminda hende ta bai kontra di hende, Hende ta forma nan pensamentu pa nan hala tras, pa nan distansiá for di tur kos. Anto einan nos ta papiando riba e parlamento ku no ku mester tei. I nos konosé no e parlamento aki so, pero tur esunnan ku a bai promé, for di 54 bin ariba, i tur e parlamentarionan a siña esunnan ku ta bin despues di nos kon pa yena nan saku, no pa e pais, pero pa nan mes saku. I asina nos a sigui chambuká te ku aworaki nos ta mira kon nos parlamentarionan, kon nos gobernantenan ta hòrtando nos pa nan mes saku i no pa benefisio di e pueblo. Na lugá di investigá, na lugá di wak rònt, na di lugá di drenta den e komunidat pa sa kiko ta e doló di e pueblo ta, pa sa kiko ta e nesesidatnan di e pueblo ta, pa sa kiko ta e deseonan di e pueblo ta. Nos ta brinkando otro pa nos peyeho i e pueblo mes ku nos tin ku yuda, e pueblo mes ku nos tin ku drecha, nos no ta hasi esei. Anto pa kolmo, E gobernashon aki a papia riba mi nos kurason ta pa pueblo, pero e no ta e no ta demonstrá e kosnan ei. I ora nos wak ku nos no por para firme, para firme kontra di esun ku ta dominando nos, ku a kita tur kos for di nos, anto ora nos ta bisa unda nos ta bai. E mesun Hulanda ku ta imponiendo nos pa hasi kosnan ku nan ke, e mesun Hulanda ei a kita kosnan pa drecha nos ekonomia. Anto ora ki nan ta papiando riba ekonomische draagkracht, ekonomische draagkracht pa ken? Pa nos òf pa nan? Anto ora bo wak e dokumentonan bo ta mira ta draagkracht pa nan i no pa nos. Pasobra nan no ta hasiendo nada pa yuda nos, pero solamente pa yuda nan. Ta p'esei nos mester sinta huntu i yega na puntonan ku nos mester yega n'e pa nos por edifiká nos mes, pa nos por bai dilanti. Ora nos wak rònt di nos, nos ta mira gasolin ta subi. Gasoil, gasoil ta subi. Bon, gasoil a baha un tiki. Por ta pa benefisiá esunnan ku a grita. Awor dikon pueblo den su den su totalidat no ta grita pa e gasolin tambe baha? Pero, gasolin a subi, gasoil a subi, prijsnan ta subi pa dia den tur kaminda. Refineria te ainda nos no niun no sa kiko ta pasando ku refineria. Tur e kosnan aki ta tumando lugá i ta ken ta e gran pèrdedó? E pueblo. Unda e kurason ta? Unda e bùrt pa pueblo ta? Nos ta kòrda algun gobernante den pasado, dia ku nan a haña e puesto di di minister etcetera, nan a papia riba awor ta nos bùrt. E blankonan a hasi, demokrat ku nashonal a hasi, awor ta nos bùrt pa haña pa nos mes. I nan a purba di yena nan mes saco trobe como gobernantenan, na lugar di sali na defensa na interes di e pueblo. I awor aki ta mesun cos ta sosodiendo ke tu bai. Manera nos a bisa, tur e cosnan a subi, e salario di e pueblo a keda mesun cos. Yvette Ignacio, bonochi, danki pa bo sintonia. E salario si no a subi. Grupitonan ta birando mas riku, pero e pueblo ta birando mas pober. Kaminda nos mester yega na un hustisia igual pa un i tur. Kaminda mester strukturá salarionan. Mester wak pa e e grupo grandi ku no tin koi hasi, ku nan tambe por haña algu pa hasi, pa nan tambe por biba na drechi. I ta esei ta e trabou ku un gobernante mester hasi. Pero no sa. E gobernante ke sinta riba e stul pa kuater aña i despues, despues di dos aña el a kuminsá traha riba e siguiente kuater aña dunando promesanan falsu atrobe pa mustra kiko nan a hasi, kiko ta na ku loke tabata nan deber pa hasi den e gobernashon. Pero ora nan ta bin ku promesanan atrobe, anto nos ta kore nan tras keriendo nan promesanan i nos ta vota pa nan hinka nan bèk riba e e stul ku ta dushi pa nan i no pa nos. Awor ki pueblo a lanta un tiki, a kore ku esunnan ku ta tei. Divine Apple, bonochi, danki pa bo sintonia. Esunnan ku a bini a bisa nan ta bin ku kambio, pero nan no a bin ku kambio, nan a sigui e mesun rumbo ku esunnan ku a bai. Ta p'esei nos mester bini ku otro hendenan, otronan ku sí tin e kurason pa pueblo, otronan ku sí ke hasi, ke saka nan kabes pa pueblo. Kaminda no nan so tin ku hasiele, pero nos den nos den nos kompleto, nos den nos totalidat mester hasiele. Pueblo mester haña e partisipashon nesesario pa tambe por yega den e proseso pa yega na e desishonnan ku mester tuma lugá den nos komunidat. Nos tur mester duna aporte. Nos tur mester yuda pa edifiká e pais aki. Edifikando e pais, edifikando nos mes tambe. Nos ta papiando riba ekselensia ketu bai. Nos tur mester bira ekselente. No ta por nada nos ta manda nos yunan afó, pero nos no ta nos no ta prepará nan pa bai afó. Pasobra ora nan a bai afó, nan ta bai, nan ta haña e kultura, nan ta haña e loke otronan ta imponé riba nan, anto nan no ta bini bèk, òf nan no ta haña e oportunidat pa bini bèk. I or òf i ora nan bini bèk, nan ta bini ku e mentalidat di esunnan ku a kaminda nan a studia i nan ta bin imponé e loke nan a studia ayifonan riba nos. I ta hopi ku a bai studia na Hulanda, hopi ku a bin bèk ku e mentalidat hulandes, yudando, siendo bomba, vitó, yudando hulandesnan pa mantené nos den e bou di e yugo hulandes ku nos tin, e yugo kolonial. Ta p'esei nos ta papiando riba Plan pa Kòrsou. I den e Plan pa Kòrsou, union, union tin i hopi importansia. I union mester marka pouta den e Plan pa Kòrsou. Kaminda nos mester pone tur kos huntu. Kaminda nos, manera nos a bisa aworat ei, kaminda nos mester pone sindikatonan bini huntu pa traha un plan. Un plan for di sindikatonan, un plan for di VBC ku Kamer van Koophandel, un plan for di gobernantenan, un plan mester bini. Anto e plannan ei nos ta pone huntu, kaminda nos ta saka e diferensianan i yega na e kosnan ku nos mester huntu. Anto e ora nos ta edifikando e pais, e ora nos ta mustrando kon Excelente nos por bira. E ora nos bira, nos ta mira con exitoso nos por bira. E ora nos ta mira e victoria nos dilanti. Pues, nos tin cu traha riba vision. Nos tin cu traha riba union. Nos tin cu traha riba amor. Nos tin cu traha riba tur e cosnan aki pa nos por bai dilanti huntu, no grupito so, pero huntu. Anto, ta papia riba cambio ta trece resistencia. Cambio ta trece resistencia solamente pa esunnan cu no ke haci miho pa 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 e pueblo. Kambio ta trese resistensia solamente pa esunnan ku ke mantené nan mes den e comfort zone ku nan ta, sin ta duna, sin ta pone awa den biña, sin ta duna algu di nan parti pa esunnan otro. Anto eseinan nos tin ku kòrta saka afó. Nos tin ku sigui ku esunnan ku sí ke, i outomátikamente esunnan ku no ke tambe lo drenta den e parti aki. Pues, e Plan pa Kòrsou, nos ta bin ku un programa trobe riba e Plan pa Kòrsou, kaminda nos ta bai mustra mas den ekstenso, mas den profundidat, kiko nos ke men ku Plan pa Kòrsou. Kaminda nos preisnan mester ta den un forma ku nos tur por probechá i benefisiá for di nan. E gasolin, nos tur mester por benefisiá i probechá for di e gasolin. I no bini ku gasolin ku no tin kalidat, pero bo ke subi preis ketu bai pa e gasolin malu ei. Anto dje forma ei no ta yudando e pueblo aki. Anto akinan atrobe ta grupitonan ta sakando tur djus for di e sèn for di pueblo pa nan saku i no pa e pueblo. Hopi hende a kritiká nos ora nos a bini ku e akshon di firma, ku ta awor numa nos ta aktuando. Ku e gobernashon anterior no sa hasi nada, pero nos a bisa ku tur e gobernashonnan a hasi malu. Awor ki nos ke yuda, nos a bisa nos presidente di parlamento, nos no a bini pa bringa, nos a bini pa yuda. Awor, si abo mes. ta para duru pa òf para kontra di e yudansa ei, bo no ke e yudansa ei, manera un minister a bisa ta ekspertonan di awa dushi nos tin, anto ora bo no ke e kambionan for the better, bo no ke e kambionan pa bira mihó, pa e pueblo bira mihó, bo ke pa abo so keda den e comfort zone ku bo ta den. I a base di esei nos a bisa, for di 54 te awe nos por mira e trend ku a tuma lugá for di e tempu ei te ku awe ta e mesun trend i pueblo no a wòrdu yudá nunka. Esei nos tin ku para riba dje. Anto p'esei nos ta bisando awor si ta basta. Den e elekshon anterior ta tin diferente grupo ku a papia riba awor ta basta, basta awor. Awor ta basta. Ku nos mester kohe un otro direkshon, manera nos a bisa. Un otro direkshon, un otro forma pa nos por biba na drechi riba e lugá aki. Anto t'esei nos ta para p'e i esei nos ta bringando p'e, esei nos ta luchando p'e i esei nos ta sigui traha riba dje. I si nos parlamento, manera nos bisa presidente di parlamento, si nos parlamento aktual no ta hasiendo e trabou manera debe ser, manera nan tin ku hasi, nos ta sigui kana e kaminda pa nos por pone hendenan ku sí por hasi e trabou ei. Ku sí no ta buskando solamente pa nan saku, pero pa e pueblo bai dilanti. I si e pueblo bai dilanti, nos ku ta den gobernashon tambe lo bai dilanti. Nos ta sigui otro siman ku mas informashon, ku mas konsientisashon, ku mas di e pruebanan aki pa mustra den kua direkshon nos ke pa e pueblo aki bai. Sin doktrina, sin imponementu, pero kaminda huntu nos mester logra e edifikashon di e pueblo aki. Nos ta konfia ku e programa aki tabata na bo agrado. Esunnan ku no a gusta, a la bonheur. Pero nos ta sigui riba e kaminda. Por tira lodo riba nos, nos ta sigui kana, pasobra nos sa kiko nos ke, nos sa unda nos ta bai. I esunnan ku drenta den e bandwagon, Nan ta bon bini pa nos por sigui kana e kaminda ku nos ke kana. Nos tambe, òf nos a hasi hopi intento durante e kuater añanan ku a pasa, nos a hasi hopi intento pa yega na otronan. I ora nos ta yama pa uni, nan tur a chicken out, nan tur a keda leu. Anto e bo ta puntra bo mes, ta unifikashon nan ke pa bai den bon Of nan ke keda distansiá pa nan hasi nan kos, pa nan probechá for di tur kos ku ta tumando lugá. Nos sí ta sigui kana riba e kaminda ku nos ta kere ku mester kana pa nos tur por probechá, pa nos tur por biba na drechi, pa nos tur por tin pas, trankilidat i felisidat den e komunidat aki. Pa nos por logra un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Te otro siman ku e ku Dios su poder, ku e pas di Señor keda ku kada un di boso ku tabata den sintonia i bosnan por kompartí e programa aki si e tabata na bo agrado pa otronan tambe. Te otro siman ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.